lang, low MP ah. Walang tatawid ng walang tatawid ng tanawin ah. Tara low MP tayo pa. Walang tatawid ng tanawin para. Checking Low ako MP lang may para. pre Okay, dito Andan lang sa para mid low MP lang. going low hydro ah. Okay, pa low hydro daw ah. Kanan tayo, pasok tayo mid ah. Ready. 3, 2, 1, tara kanan tayo pa. Flashing low hydro. Tara kanan. Paluhay daw ah. Tara, pasok mid. Kanan. Pasok mid kanan po. Gago, nag-i-stop talaga. Ter, saluhin mo nga muna, Ter. Sige lang pre, low hydro na muna ng kill pre. Busin mo lahat pre. Sige, aga Samsung pre. Okay, lahat pa pre. Go nyo, labas na lagad pre. Pabaklaan. Bilis pabaklaan lahat pre. Go na baklaan, bilis. Baklaan na, galaw na baklaan pre. Galaw na baklaan. Hindi gumalaw, bobo. Sige lang pre, rekas na dito. Ito, likod na harap, likod pre. Tapal. Sige, labasin nyo. Kaya yan pre. Kaya na, napakadami yung brawler. Tas lahat tanga. Gagawa ganon. Sige lang pre, kaya pa yan. Go pa, kuha pa ng kill pre. Sige, hanggang pamid pre. Tapa lang pre. Tapal lang pre. Putang ina yung tapal nyo naman. Tangin na kasi tapal yan pa uraw. Gago pa, masugod yung tapal. Nagtapal yan. May mga ba ng ha? Bago na. Ang tapal yan. Dalawang kit naman tayo. Ano yung mga brawler pre, putang ng tapal nyo. Ang pangit yung tumapal para kayo sisitay. Yung PK. Ang dami na naman si Ito na lagi eh. Para may sara apak ng green, apak green lahat pre. Apak green, bilis. Apak green. Tara 3, 2, 1, portal green. Tara, punta na tayo agad pre. Epen pre. Epen na bilis, epen na pre. Samson muna pre. Kaya pa to pre. Kaya pa to, bus pa to pre. Ito dakot sa pre, Peggy killer dito, Peggy killer pre. Puta kapal na nito, gago. Kinang ina, sige, bis tayo. Kasi hindi na bumangon yung karakter ko dito sa akin. Record mo na, boss pre. Tingnan na yan, boss. Okay, rigas. Apak ng green lahat pre, apak green. Apak muna, wala mo nang portal ha. Apak lang ha. Tara, 3, 2, 1, portal. Low MP pre. Ayan, malilikutan nyo lahat yan pre ha. Mga brawler naman. Takot na din yung pinapasin itong asik ko. Sige lang, go pa, forward pa pre. Sige, forward pa, sama nyo yung Samsung pre. Puta yung mga setter kasi pag pinigin yung mga setter oh. Sige pa, go pa pre. Sige, go pa ng kill pre. Kuha pa ng kill. Sige pa, kuha pa ng kill pre. Sa green agad pre. Likod na, meron pa sa likod oh. Putang ina, dami lumalik pa sa setter talaga. Ito pa, puki ng ino. Sige lang, pag green tayo pre. Dali. No, I'm blackout. Likod na pre. Epen, tutok Epen pre. Kaya niya kahit wala kayong bombs pre. Kahit nakapikit kayo, bobo yung mga yan. Sige pa pre, kuha pa ng kill eh. Naipit na kayo. Base na. Base tayo, pre. Kakapatay lang. Okay, regan Ay, tayo. may tigil ba talaga? May issue ba talaga ano ngayon? Lalala, tigil? Wala, okay naman eh. Okay. Teka lang, tatlo pa sa akin. Tara, apak mid lahat, pre. Apak mid. Hindi pa sa amin na kami walang box. Okay, apak lang mid. Tara, 3, 2, 1, portal mid, pre. Tara pa, low hydro, pre. Low hydro. Gago, dito, low hydro, low hydro. Kabila. Tara, low hydro, pre. Tara, pag-green natin, pre. Ito, bilis, cut. So, pa, pre. Tangina, nasa likod yung blackout, ha. Pre, ha. Kaya ubus pa namin yung blackout. Okay, kuha ng kill, pre. Tangina, ubus kayo, gago. Okay, base tayo. Layo nining ah. Ang tagal niyo po. Pre, pasok agad kayo. Lapas Ay, nakadami, baka doon. Okay, rigas. Okay, rigas agad. 2 seconds. Marami ako nakat doon eh. Okay, rigas para apak. Apak rin lang. Hindi ako papaportal. Hanggang di tayo kompleto. Okay, rigas lang. Teka lang ha. PS ko ha. Tara, 3, 2, 1, portal na green, pre. Tara pa Epen, pre. Low high. Putang na yung city ko. Low high na, pre. Sige lang, low high na, pre. Kain pa, sige pa, low hydro muna, pre. Low hydro lahat, lahat dadaanan. Hanggang pa Jenny, pre. Sige pa, Jenny na, putang na. Kumalat kayo, nasa isang side lang kayo, yawa. Jenny pa, pre. Takot pa, pre. Gago na Jenny po. Putang partida, walang costume. Sige, isa pa forward na, pre. Base tayo. Marami pa ako doon. Huwag kayong matakot tumarap, pre. Ter is here. Okay, rigas. Bubukan naman eh. Tara, rigas tayo. Top MH. Apak ng green, pre. Apak green, pre.
Apak lang, apak lang, apak lang, apak lang ha. Tara, 3, 2, 1, portal, portal, portal. Portal pre, portal, portal, portal pre. Palo MP muna pre, palo MP, low MP muna, low MP pre, low MP muna pre, low MP muna pre. Low MP muna, low MP muna pre, harap likod agad, harap likod pre. Paling likod pre, paling likod. Sige, pa-epen, hanggang pa-epen pre. Hanggang pa-epen, ito yung mga isa-isa gago. Ito pa sa pag-green natin pre, dami ko nang hawak dito. Sige lang pre, pag-green natin pre, pag-green natin. Gago di ako pinapansin, oh. Tangina nyo, dineno yung mukha nyo. Gago daw ko. Sige lang pre, ikaw pa ng kill pre. Ikaw pa ng kill pre. Tangina mga blackout to. Sige lang pre, gago daw pinapansin, oh. Free hit, wala lang akong damage. Sige lang pre, ikaw pa ng kill. Tangina, patayin nyo na ako. Base tayo. Base lat. Hindi na bindat. Base lat pre ah. Parikas ako agad. Tapak green pre, tapak. Sino na DC? Parikas ako siya, may PS din. Tara, 3, 2, 1, tara, portal green pre, pa-epen agad pre, pa-epen pre, dyan sa may sabungan side ha, epen. Tangin na, Archie, nasa likod. Tangin yung mga brawler kayo. Ako, pinawala. Malikuran ako. Sige lang, kuha lang ng kill pre, kuha pa ng kill. Kuha lang ng kill, tayo. Sige lang, kuha lang ng kill pre, kuha pa ng kill. Napasin sa Hera dun ah. Uy, si Joshua Prime na gano'n na ulit, oh, nagko-comment na ulit. Ay, Boss Joshua, kamusta na? Yari ka, boss, Pebs. Nagte-testing ako nung B1 eh. live eh. Rekas na. Teka lang, ha? 3, 2, 1, Upper Hydro. Sige, Upper Hydro muna, pre. Upper Hydro. Got to be one by Art Kid. Lang, pre. Kuha pa ng kill. Sige, Upper Hydro. Baba na, pa-epen agad. Baba na pa-epen, pre. Baba na pa-epen, pre. Sige, hanggang pag-green natin, pre. Sige, huwag kayong matras, huwag kayong magtira back. Walang umatras. Tira forward. Pansinin nyo lahat, pre. Pansinin nyo lahat ang mapapansin. Okay, pag-green natin, pre. Bilis, sumuksok agad sa pag-green. Pasok green yung mga namatay. Sumuksok sa green lang. Sumuksok lang. Okay, suksok, hello. Wait lang dito. 3, 2, 1, tara pa, epen tayo, pre. Epen na, pre. Tangin na yung section, no. Sige lang, epen. Sige, sama nyo Samson, pre. Sige lang, go pa. Kuha pa ng kinder sagad. Sakina kasi bumaba. Nadadama yung iba, putang ina. Sige, go nyo, pre. Go nyo pa, pre. Saligod. Pero mo na, Ano chismis mo ngayon? Ang tagal mo daw nawala, bossing. Sagutin mo muna. Regas tayo. Paplano. Miss ka na nila. Regas. Tara, apak mid lahat, pre. Apak mid. Apak mid, tara. 3, 2, 1, portal mid, pre. Ito muna, RG muna. Sabay to lahat. 3, 2, 1, go na. Harapan nyo na, pre. Harapan nyo na agad, pre. Harapan nyo na. Go na pa, kuha pa ng kill, pre. Sige, kalat pa, Kalat pa, pre. Kuha pa ng kill, pre. Sige, low SC side naman. Low SC side, pre. Low SC side. Ito, hawak ko na, pre. Low hydro side. Sige, low hydro na. Low hydro. Sige, labas low hydro. Crossing low hydro, ha. Ikat nyo to. Ikat nyo na. Kanta, pre. Kanta na dyan na, pre. Kanta, bilis. Kanta, labas na low hydro, uy. Low hydro. Yawa kayo. Dami ba namatay? May kalabang pa Ay, sa may loob. nagtatanong dito, 2PT daw sila, baka daw pwede pumasok sa Diablo. Dami Sa na, blackout. pwede. Para may Pasok kayo sa labang. Mantis Run. Pwede. Tayo na nyo. Ayun na, download link, pasok kayo guys. Regas. Apak rin lahat, pre. Apak rin. Para Dalawa pa. Alam ba tayo? apak lang. Epes pa. Sige lang. Huwag kayo kabahan, di ako nagpapaport talaga. Gilang. Tapak lang. 3. Portal na, pre. Pa-epen agad, pre. Pa-epen, pre. Pa-epen, pasok mid, pre. Ito, nasa epen lang, oh. Low hydro side. Hanggang low hydro, sagad. Sige, sagad. Huwag kayo matakot, pre. Tangina, kahit wala akong costume, dinadakot, pre. Sige, sagad pa. Huwag kayo magsitira back kasi. Huwag kayo magtitira back. Tutok baklani pa settle. Gago na. Baklaan, pre. Mga bago rin sa pumasok. Tangina, makapag-geno pa ba? Nakapag-geno pa nga. Patay na rin, sige tayo. Nagpag-rin sila Bernard pre ah. Yaman yan, tangina, di naman binibilang yan dito eh. Loy. Regas lahat. Kailangan regas lang. Patiis ako, trap. Yung may mga set aperay na nga. Patiis ako, Hagi. Try 3, 2, 1, aperay, pre. Baba na agad, pre. Pa-epen.
Pabaklahan side, baklahan side, pre, ha. Baklahan side. Pasok na agad, baklahan na. Ay, ganyan, pag-green pa natin. Sige, agad, ito yung pamid ba, tapalan nyo yung nasa mid, ha. Tapalan nyo yung nasa mid, pre. Tapalan nyo yung nasa mid, gago, bonus round to. Sige lang, kuha ng kill, pre. Ito, gago. Ay, tanginan, takot ako. Sige lang, kuha pa ng kill, pre. Sige lang, kuha lang ng kill, pre. Kuha ng kill, pre. Sige, kuha ng kill. Tangina, yung mga brawler din yung pinapansin. Gago, wag kayo sa kupul. Ayun, ikat to. Yung ikat. Tangina. Sige, base tayo. Dali, base agad, pre. Base agad. Base agad. Sige, makakahabol tayo dyan, pre. Kailangan lang natin. Pre. Okay, rekas agad. Try, 3, 2, 1, aperay, na, pre. Parekas yung mga naglalakad, aperay na pa-lower. Upper pa-lower. Sige, tapal mid, ha. Tapal mid yung iba, pre, ha. Okay, tapal mid. Sige, pasok mid, pre. Okay, pasok pa mid, kalat pa sa mid. Sa tayo, ito pa, pre, ha. Low-key pa sa mid, 3, 2, 1, hitable na, pre. Pamid na, pre. Okay, hitable na, pre. Sige, kuha pa ng kill, pre. Hitable na to, mga tanga. Sige lang, pre. Sige lang, putang ina, pinagdyan ako yung mga mukha sa mid na, pre. Ito pa, isa pa mid, 3, 2, 1. Sa Samson naman, ha. Dikit tayo, 3, 2, 1. Hitable na, pre. Samson pa, pre. Samson, pre. Okay, kuha pa ng kill, pre. Okay, kuha lang ng kill. Dito tayo, ha. Bitaw na. Base tayo. Binabati ko si Tep, sana malaglag. Okay, base tayo. Apak rin, pre. Teka, FS ka pa tayo pa. Apak lang, ha. Okay, rekas mo ako. Tara, sara. Okay na lahat, pre. Okay na. In 3, 2, 1. Tara, portal. Tara, palo MP, pre. Low MP pa mid, pre. Low MP pa mid. Bilis, kasi yan, ubus atin yan, pre. Sige lang, pre. Left side, left. Right side, gago. Right, pre. Nandiyan ako pa, sige lang, right pa. Putang ina yan, gago, mga mobs, oh. Pukinang ina, sige pa, pre. Hanggang low hydro, nandiyan ako pa yun, oh. Putang ina, napakagaling ko talaga. Sige lang, pre, kuha pa ng kill, pre. Sige, kuha pa ng kill, kaya yan, babain nyo agad, pre. Tapalan nyo yung blackout, pre. Tapalan nyo yung blackout, pre. Kung tangina, pre, may brawler sa gitna nyo. Sige lang, pre. Oh, bisa. Bilis, Mo talaga sa kaliwa at kanan. oh, hindi ako yun, ha. May nag-left lang, sinundan ko lang yung sinabi niya. Sabi ra. Gago. Sabi mo, Led. Might kasi. Go, left sabi mo. Hindi, nakatalikod kasi yung camera ko. Okay, sige. Space. Trap. Apak ng green, pre. Apak rin, pre. 3, 2, 1, portal green. Tara, paano? Low MP pa mid. Dali. Low MP pa mid agad, pre. Sige, low MP pa mid, pre. Low MP pa mid. Sige, kain agad. Low MP pa mid. Follow SC side, pre. Pansinin niyo yung mga gunner, oh. Binabaril lang kayo. Kaya harap likod. May pamortal, ha. Harap likod, pre. 3, 2, 1, tara, low hydro side naman, pre. Hanggang low hydro, labas na low hydro, pre. Pag green natin, pre. Nakatalikod, pag green natin, pre. Sige lang, diretso nyo, huwag kayo matatakot, pre. Pag green natin, tara nga tayo naman, sabungan. Ito, sabungan, tutok sabungan, pre. Tutok sabungan, pre. Tutok lang, pre. Angat, tagago na dyan ako ng gadulo, pre, oh. Pukin ang ina, pre. There is doing it. Sige lang, pre. Tara, resu. At taga, resu. Tara, pag-green yung mga nasa base. Dali, mga hindi na resu. Pag-green na yung mga hindi na resu. Pag-green na. Okay, pag-green lang, pre. Teka lang, kalma kayo. Kalma. Pag-green na. Blackout, pre. Tutok sa blackout. Galing low hydro, pre. Sige, ko pa ng kill. Ito pag gago, dadeno ko. Okay, base tayo. Sa likod. Kuha na ng kill, pre, ha. Kuha na ng kill. Ay, ang ina mo, friends. Lumalaw ka pag bumabaril ka. Sorry. Si Page. Ano gagalaw? Hawak. Okay, base tayo. Tara, apak na mid. Bilis. Bot flashing bot stop. Yeah, apak mid. Tara, 3, 2, 1, portal mid, pre. Labas tayo, low high, pre. Low high. Sige, pag green natin, pre. Okay, pag green natin, nakatalikod lahat, pre, oh. Puti pa mga tites. Sige lang, kaya nila yung blackout. Walang bilang yan, blackout, pre. Sige pa, ito lang muna sa harap, pre. Samson din. Nasa harap ng harap. Tangina, ang daming... Ano ba to? Puta!
Nahila-hila na ako lahat. Okay, base tayo. Kung wala na kill ko, pa na kill. Sige na nga, kill, oh. Sorry, putang. Naglag ako, sorry. Base time. Tara, apak ng green. Apak rin. Para may mage ako. Recon lang ako ulit. 3, 2, 1, portal green, tara, palo MP agad, palo MP. Low MP pa mid, pre. Sige, ano pa rin, cut yung Loki, hold, pamida, pre. Pamid, lahat, lakatalikod, oh. Pamid, galing TN, blackout, pre, ha. Harap likod ibang setter, ha. Putang ina, sige lang, pre. Harap likod, patiin, pre, sige, ubus pa yan, pre. Patiin. Sige, patiin muna, pre, patiin muna. Okay, bis tayo. Konti lang galing sa mid. Layo mo lang. Ano na? Ang layo mo pala. Kriso na kita. Hindi, kahit ito na ulit. Sanay na ako. Ha? Tara, rekas. Ay, may. Tara, apak rin. Apak rin, pre. Tara, 3, 2, 1, portal green. Tara pa, low MP, pamida. Tutukan nyo agad yung pamida. At pamid ka muna, pre. Pamida, pre. Hindi, pamid, tubos to, tang, inalogi lang to, eh. Bigla, pamid, pre. Sige, mid na, baba na agad, mid, pre, para yung magpo-portal na kanon natin, sa lampuan na agad natin. Harap likod. Ito na lang, harap likod, pre, ha. Samsung na lang, pre. Wala na tayong choice dito, pre. Tara, Samsung, kaysa ma-double kill. Sige lang, Samsung na, pre. Putang. Huwag nyo na i-report yung nasa likod, pre. Ganoon talaga to, GBG, matik na yan. Rekas tayo. Wala nang kill yung mga boy pa. Tara, apak ng green lahat, apak rin. Parang bakain. Para may image ako, pre. Kailang apak lang, para may image ako siya, May. Okay lang, pre. In 3, 2, 1, portal, pre. Pa-epen agad, pre. Pasok mid, pre. Epen, pasok mid, pre. Pamid lang mismo, pre. Pamid mismo, pre. Klaseng, oh. Pamid na, pre. Ito, pinang ina, sige, palo. Ito, gago na, Geno. Hanggang palo SC side, pre. Hanggang palo SC side. Yung mga brawler, tangina, papumapansin. Yawa, sige pa, diretso nyo kasi. I-diretso nyo pa. Yawa kayo. Gila, pre. Harap likod, pre. Ha? Galing ng low MP. Walang bugs to mga to. Galing low MP, pre. Tutukan nyo. Tangina, dyan pala yung blackout. Sige, go pa sa blackout, pre. Go pa sa blackout, pre. Ha? Ito pa, pre. Oh. Sige lang, pre. Palo hydro side, pre. Palo hydro side, pre. Tangina si B. Sige lang, pamid naman. Tangina, pansinin nyo to, gago. Pamid pa, pre. Ito, pamid, oh. Pamid pa, pre. Tangina, ano to? Sige lang ko, base na patay. Yo, takina nagpamid pa ako, gag. Kupal. Kinakala ko dami pa. Bobo, nag-beat. Bobo, kala ko dami nyo doon. Tara, apak ng green, pre. Apak rin. Okay, apak rin lahat, pre. Mabilisan lang. 3, 2, 1, portal green, palo MP, pre. Palo MP. Pasok mid agad, pre. Pasok mid, pre. Dali. Pasok mid, kaya na to, pre. Okay, pasok mid, pre. Pasok mid. Sige. Pasok mid. Pa-NN side, pre. Pa-NN side, pre. Pansinin nyo agad yung pa-NN na labasan ng NN, pre. Labasan ng NN, pre. Dali, labasan ng NN, pre. Labasan ng NN muna. 3, 2, 1, pamid ulit. All hydro lane. Ito left elbow pamid, pre. Left elbow pamid. Sige, ubos pa to, pre. Ge, ito pa, pre, pamid. Ito gago, takot na pamid. Pamid mismo, pre. Mid mismo. Putang ina. Base tayo. Putang ina, wala na nga akong Eva. Wala na nga akong post. Hindi pa sila tumatama. Base tayo. Base. Tara, apak mid lahat, pre. Parang image ako siya, May. Okay. Tara, 3, 2, 1, portal mid, pre. Ito, pre, ha. Sundan nyo na, dikitan nyo na. Paano to? NN side, pre. Tangina, meron na sarap natin. Sige lang, kuha pa ng kill, pre.
Kuha pa ng kill. Sige, kuha lang ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Sige, kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill, kuha lang na kayong kill, kuha pa ng kill. Basta. Na. Nilang mo pa tayo. Okay, base tayo. Gamit ko itong team. Tara, apakrin, bilis. Buntutan natin itong mga bobo. Para may match ako siya, may Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Sige, buntot na agad. Ay, gago, mga tata. Sige, punta na palo. Eto, patiin sila, pre. Patiin. Go na. Sige, kuha pa ng kill, pre. Kunin yung pamid. Pamid. Sige, kaya na agad, pre. Pamid. Lower si side. Lower si side muna. Sige, lower si side, pre. Lower si side pa, pre. Sige, lower si side. Tangina mo, Amy. Sige lang, pre. Kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Painin tayo, pre. Painin. Bilis. Elbow NN, pre. Papasok tayo na mid. Elbow NN, papasok mid, Pasok mid, pre. Dali. Kaikutan na, pre. Sige, pasok agad na mid, pre. Pasok na mid, pre. Ito pa, Loki. Nagyeno na, pre. Loki. Gago, dakot na. Tangina, nag-miss lang ako. Sige, bis tayo. Sige lang, pre. Low hydro side, pre. Low hydro side. Diretso nyo na. Ay, putang inang mga harding yawang piste. Base tayo. Green na black. Nag? Green. Okay, base tayo. Base tayo. Tatlo pa. Galang, pre. Apak rin lahat. Tara, apak rin. Okay. Rekas nyo, pre. Rekas yung mga walang gumagapang. Tara, 3, 2, 1, portal. Low MP pamid. Low MP pamid. Sige, low MP pamid. Eto, palubak. Pansin nyo nga mga sa lubak. Positive lubak, pre. Sige, lubak. Diretso nyo, pre. Mga troller sa gilid nyo. Harap nyo. Sige lang, pre. Kuha pa ng kill. Tanginang yan, Sige lang, kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Reson agad. Mabilis ang reson lang. 3, 2, 1, pamid, pre. Bilis, pamid, pre. Pamid yung clashing, pre. Pamid, pre. Pamid. Pa-NN side, pre. Pa-NN side, nakatalikod doon. Tangina, mababagal ang mga brawler na ito. Wala na nga akong costume. Pa-NN na, pre. Go na, pa-NN, pre. Pa-NN. Left and right, pre. Gay. Bayan na, labas na NN, pre. Dali. Harap likod, ka. Blackout lang to. Sige, tapalan nyo dyan. Tapalan nyo. Pasukin nyo na. Konti lang to. Mga tanga lang to, Sige lang, pre. Sige lang, pare. Baba na, pamid. Baba na, pamid. Gay. Low hydro side. Sige, low hydro side. Puta, wala nang oras magpahinga. Low hydro side, pre. Takin na mga logi to. Sige, low hydro side. Labasin nyo na, pre. Ay, tangin na dyan, Archie. Sige, base tayo. Lex. Uy, yawa. Base na. Boy pa kayo? Ayun na. Okay. Polarity. Apak ng green lahat. Apak rin. Wala pa kami epes, Tangina mo. Bobo ka ba? Okay. Rekas tayo. Pati sa ko, Agi. Tara, 3, 2, 1, portal. Low hydro, pre. Low hydro. Low hydro pamid, pre. Low hydro pamid, pre. Ito, may patay po. Patay si Ron. Okay, pamid, pre. Pamid, bis. Huwag yung susundan yung elbow. Pamid lang, pre. Pamid lang, pre. Pamid muna. RG muna, pre. Brawler, tangina, hindi nyo pa pinatay. Okay, kuha pa ng kill, pre. Harap agad likod, harap likod. Ito na, low hydro side, pre. Low hydro side, pre. Sige, kuha lang ng kill, pre. Sige lang, pre. Kuha pa ng kill. Oh, tangina, sige lang, Lex. Okay, base tayo. Holy shit. Yan mo naman. Okay, base tayo. Okay, base tayo. Parang may mix ako sa amin pagbuhay mo, Tara, teka lang, Okay. Drop city na, pre. Drop city. Para may mix. Tara, go na palo hydro. Low hydro pamid. Sige lang, pre. Image lang, sapat na yan. Gina, pre. Pasok mid, pre. Ito, tapalan nyo. Pasukin nyo na, pre. Huwag kayong bumak. Putang ina nyo. Ito, tago. Sila pre, pasok pamid, pre. Pamid, pre. RG lang to, pre. Tangina, parang sila Bernard lang to,
Sige lang, pre. RG pa. Gago daw pinapansin na ito. Tropa mo ako. Sarap ng hatak. Base tayo. Likuran tayo. Base tayo. Aray ko, sakit ang ulo ko. Base. Wala kami isa. Kasi ako nga, patay pa eh. Okay, base tayo. Regas. Ramp, MH, TS. Aperay na, putang ina nyo, tumakbo na kayo eh. Okay, aperay. Sir Paul, ang kulit mo ah! Pamid na. Pasok na, sige, pasok na! Wala magtitira back, pasok agad, pasok! Yung brawler nila, putang ina, pinalagpas siya. Pasok na, pre, RG lang yan, pasok na, pre. Tangina ito nga, pre, pinasok na, yan, pasok na ako, pre, oh. Puta, para ako titi dito, pinasok ko na to. Okay, pasok pa. Sige lang, Samson naman, oh, Samson pa, pre. Ayaw nyo kasi pumasok, pre. Sa likod. Nabulungan na ako ng RG, anong ano eh. Putang ina, nareso pa nga. Rekas kayo. Pasok guys. Nare-report naman ni Shiki. Sige, rekas na. Okay na lahat, pre. In 3, 2, 1, go na kayo pa. Lower eye, pre. Lower eye, pre. Go nyo agad to, pre, ha. Heart badge. Patias o bayabas. Yeah, sige lang, pre. Ay, tayo Sige lang, pre. Sige, pa-generator daw. Pa-gene na. Putang gapang malala. Sige lang, pre. Pa-gene na kayo, pre. Pa-gene na kayo, pre. Sige, go nyo pa pa-gene, pre. Sige lang. Palow eye side naman. Low eye side, pre. Low eye side, pre. Low eye side. Ito, pababa, blackout, pre. Blackout. Cut nyo, blackout, pre, ha. Okay, base Ay, na. tayo na. Base na. Nice report, Shiki. Sorry, lag ako. Uy, Siki, ba't mo nire-report yung ano? Manila Bay. Regas. Si Mama. Regas. Tara, apakrin. Napakrin, bilis. Ang tagal nyo tumapak. In 3, 2, 1, portal green. Pa-epen agad, pre. Pa-epen, pre. Epen. Pasok mid. Low hydro. Nasa painin nata to. Nasa painin, pre. Bypass. Aperay daw. Enen muna, pre. Enen muna, pre. Tara, 3, 2, 1, pa-generator. Balik pa-generator, pa-aperay. Jene pa-aperay, pre. Ano na lang to? Jene aper, sige lang. Kahit konti yan. Jene aperay, pre. Pa-30 side. Tangina dito na yung ano, Loki sa baba. Sige lang, pre. Kuha pa ng kill, pre. Ito, gago din ako. Takot ko na yung mga tiwop. So, harap likod agad. Harap likod. Ito pa, blackout. Kaya pa natin to kahit lilima lang tayo dito. Sige, blackout. Tangina, gineno ko yung kalawakan, no. Sige lang, pre. Kuha pa ng kill, pre. Sige, ubus yan lang, pre. Sige, base tayo. Nakat kayo doon. Oh, nakat kami. Nakat yung mama mo. Palagit na kami. Ganto ng laban. Tangina. Aperay. Daanan nyo na lang ako. Resin nyo na lang ako dito. Aperay. Dali. Resin nyo na lang ako sa amin. Tapos back mo agad. Kahit image lang. Image lang. Gen-side. Baba na gen side, pre. Baba na gen side. Bilis. Sagad, pre. Gagawin likod nyo. Tulungan nyo kayo sa likod nyo, pre. Harap likod. Okay pa, okay. Tulungan sa harap lang. Enen side, pre. Kaya pa yan, pre. Kaya pa. Gena pa. Tangina, dami ko pa ng gena doon. Hindi pa ako ba ng sagad. Tangina, original kasi hindi nyo pinansin. Ang bobo kasi ni Art. Yung ano. Base tayo. Tabi. Low eye class. Okay, rekas na muna. 3, 2, 1, baba na. Low eye na, pre. Dali. Low eye na, pre. Ito, Samson, ang mga kata. Sige lang, pre. Baba na, pre. Pa-genocide, nakatalikod, pre. Pa-genocide, nakatalikod. Ay, kalat. Pangga pa, enen. Pamid, pre. Police side. Police side, pre. Police muna, police side, pre. Police side, drive so. Harap likod, pre. Yan, nalikuran yan, Loki. Harap likod. 3, 2, 1. Ay, putang ina, patay ako, sayang. Wait, one heads. Base tayo. Kinilangan yung pagkamatay niya eh. Base. Tara, paklo lahat.
Wait lang. Apak blue. Ayoko nga. Apak blue. Ayaw. Blue, Panakaw City at Run 3. Okay na? 2, 1, portal. Panakaw City. Baba na agad, pre. Baba na. Ayaw nyo ako. Sige lang, baba na, pre. Baba na, pre. Paano ha? Police side, police side, pre. Kalat, police side na, pre. Police side na, pre. Yeah, police pa, pre. Police side! Gago! Police side, tangin na nyo. Dami nyo kasi. Reso, ini. Eto, record, blackout. Una ko yan. Nakata ko pa. Una, pre. Blackout, dito na, genocide, dali, genocide, pre. Gene, pre, ito, gago pansinin nyo sila surfer, oh. Pre, sagad nyo, kami daw, si Bilo. Kami pa. Tapal lang, pre. Tapal lang ako, pahinsin dyan, tapal lang, pre. Tapal lang, sige, tapal pa, ubus pa ito. Yeah, tapal lang, abis. Gago. Nag-bug yung Geno ko, gago. Mama mo. Sige, Rigas. Nice report, Shiki. Posikan ko. Mama mo, pilay. Ay, Ano talaga yung Pinky, oh, tsaka nung ay nire-report. Tara, apak ng ano, pre, apak mid. ayoko nga. Apak mid, tara. 3, 2, 1, portal mid, paenen tayo. Ito, pre, ito muna. Samson muna, si Smoothie, oh, puki ng ina mo Smoothie, gago, ginawa mo akong tulong, guys. Ge pa, pre. Samson pa, pre. Pansinin nyo yung mga setter, tang ina nyo, nasa gitna nyo lang, oh. Ito pa, hard badge, pre. Rebe. Ang ina, Revengers kayo, tapos hard badge nyo. Ge pa, pre. Ano kayo si Danching? Ako sabi ko na Geno ron. Walang pumansin. Baka bobo ka. Sige, wala lang kill. Sabis. Baka pilay ka. Ina mo. Base na. Base na. Apak mid, pre. Apak mid. Bilis, apak mid. Tara, 3, 2, 1, portal mid, pre. Portal mid. Ito, nasa low hydro side, pre. Low hydro side, pre. Wala na ako city. Low hydro side, pre. Low hydro side. Yeah, low hydro side. Gago, low hydro side. Tangin na ba't nagititi yung badge? Low hydro side. Tangin na ba? Kaya pre, pakumansara. Wala na ako, patay ako. Kaya palabas tayo, low hydro. Labas. Pwede na low eye. Ligaw. Tapal. Sige, blackout pa. Gago laban pa. Wala na, nadakot na sila. Base. Nabuyoy. Naging palengke, ah. Naging burat ang puta. Base. Tara, apak rin, pre. Apak rin. Kasi pre, oh, daming gumagapang, oh. Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Tara pa, low hydro side, pre. Uy, pa city naman. Low hydro, pre. Ito, malilikodan natin, pre. Pasok mid, pre. Pasok mid, dali, pasok mid, pre. Pasok mid, all side, pre. Pasok mid, all side, pasok mid, pre. Dito, Skaro. Sige lang, pre. Kuha pa ng kill, pre. Sige lang, pre. Dito lang tayo sa mid, pre. Teka, dito sa mid. Ito na, sa likod na natin, pre. Galing low hydro. Tangin na mo ka. Low hydro. Bilis. Dalawang kill dyan, ha. Diretso niya pa, pre. Abang na dito sa Samson, ha. Itabol na par. Itabol na, Geno pa, pre. Silikon na brawler. Ikaw pa ng kill, ubos pa yan. Putang ina mo. Ikaw pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill, pre. Sir, Kuha ng kill, pre. Ako? Base. Nareso pa nga ako. Mali mo. Wait. Si mama ko, kumain. Rigas. Tara, 3. City, tara, 3, 2, aperay, pre. Ako na bahala kay Kit. Sige, aperay. Ako na bahala kay Kit, kako. Hindi lang, pre, aperay na. Putang ina, wala pala akong skill. Aperay na, lower na, pre. Lower pa mid, pre. Lower pa mid. Kita mismo, ha. Teka lang, pre. Yung mga nasarap na natin, oh. Tulit, oh. Tangina, din yung pikansin na naman. Kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Ito, gago na dakot po. Nagpasapasahan ako. Tangina, pre. Pagpapasok naman kayo, skillan nyo naman yung nasa harap nyo. Ayoko nga. Puta. Yung Geno nyo, gago, ano yan? 3 seconds lang. Saka yung dash cloud.
Tara, Hindi, tara, hindi yan, Leon. Rikas. Ba't Rikas, nagkukulong Rikas. City. Tara, 3-2 na apiray, pre. Apiray, sura pa drop na ako. Tara, baba na pre. Pasok mid agad pre ha. Pasok mid pre. Anong tanong? Ito muna pre. Ito muna nandito lahat ha. Ito yung XG pre. Baka di nyo ito pansinin ha. Tangina mo, mabagal ka pa. Mababagal. Tara, pamida pre. Huwag nyo naman si Smiley. Pamida pre. Pamida. Dalawang side pa. Pamida. Dalawang side pre. Okay, dalawang side lang. Okay, para pa pre. Kuha pa ng kill pre. Tapalikod. Tapalikod. Putang ina, layo talaga ng attack na ito. Okay, tapal pa pre. Tapa lang. Okay. Request kuha pa ng kill pre. Oh. Sige lang, Hagi. Pakita mo itlog mo nga. Sige lang pre. Sige lang, base tayo. Ayaw lang. Madamot. Ay, gusto makita ni Ege itlog ang puta. Ulo. Tara, Rikas. Nasa ano na nga eh, nasa guild badge na eh. Rikas. Tara, apak mid pre. Apak mid pre. Apak lang ha. 3, 2, 1, portal. Sabayan to pre. Sabayan na. Blackout mo na. Dikit sa blackout pre. Tara, 3, 2, 1. Itabol lang pre. O, kuha na ng kill agad pre. Okay, payan inside pre. Payan inside. Tapos harap likod ha. Gago, dami na ito, Chim. Sige lang pre, kuha pa ng likod agad. Harap likod pre. Dali, palo hydro side pre. Palo high side pre. Dali, kuha pa ng kill, low high side. Gago, buhay pa pala ako. Lagi na mo. Kuha pa ng kill, sige kuha na ng kill pre. Kuha pa ng kill, ubos niya pa pre oh. Ayun, no, Geyser Paul. Ay, puta ko tayo. Ikaw lang. Sabi. Gago, buhay pa pala ako. Nakapatay ka na. Nakampul ko ba ikaw na, ano? Oo, gago. Sayang na. Sige, Rikas. Tara, apak ng mid pre. Apak mid. Isang side lang tayo pre. Tara, 3, 2, 1. Portal pre. Macro ko lang ha. Ito, palo episide pre. Low episide pre. Low episide muna pre. Dali, angkatin nyo na low episide pre. Angkatin nyo muna pre. Pumaling Tangina, sila dyan sa may gilid, gago. Gago, may revenger pumasok sa butas. Mama mo, butas. Rikas. After pre ah. Yung may set nga pre, ikat nyo nga yan yung may set. Ikat nyo nga yung may set. Tara, dito na, aperay na pre. Aperay. Tangina yung kit to. Sige, aperay na pre. Follower pa mid pre. Parang pa ko. Lower pa mid pre. Sige, pa mid na mismo, mid na pre. Ito gago, kabilang side, elbow left po. Gago na takot na pre. Elbow ito pre. Pre. Pamita pre. Follow SC side naman pre. Follow SC side. Ito gago na dyan pa pre. Follow SC side pre. Okay, follow SC side. Ito gago, hawak ko po. Okay, base tayo. Sige lang, tikol. Sige lang, pre, tikol. Tikolin mo. Okay, kuha pa ng kill base. Wala na. Tara, regas. Wala pa si Tikol, ah. Okay lang, regas lang. Kaya pala ganito ba, Chi? Apak mid, pre. Apak mid, tangin mo. Apak mid, tara, 3, 2, 1, portal mid, pre. Tara, 3, 2, 1, low high side, pre. Low high side, pre. Low high side pre, si Asino, low high side pre, Galing elbow. Galing elbow pre, oh. Sige, gago, cut nyo. Tara, 3, 2, 1, inangat ko na pre. Inangat ko na to, gago. Inangat ko na to, par. Harap, isa pa, Loki pa. Sige, huwag kayong matakot pre. Huwag kayong matakot. Sige lang pre, kuha pa ng kill. Ubus pa yan. Isagad nyo lang pre. Meron pa sa likod blackout ha. Yung lay. Nabis na ako na yun. Makarami na dun. Weh. Yung kagalaw. Tara, base. Sino yung nasa ali? Si Lendel ba to? Hindi. Si Romar yan. Base tayo. Tara, apak rin. Para may match ako siya, may. Kahit MH lang. Tara, 3, 2, 1. Tara, portal green. Palo MP. Low MP pa mid, pre. Low MP pa mid. Sige, pasok agad na mid, pre. Pasok agad na mid. Low high side. Ito pa, dikitan nyo na nga tong heart badge, pre. Revengers sa heart yung badge. Sige lang, pre. Nagyeno na, pre. Ito sa mid mismo, paro. Gago, dami ko nangawak dito sa mid, oh. Situlit, pre. Doon nyo na. Tang inaasan kayo. Girl,
base tayo, base tayo, base Duro, tayo. cancel ko. Okay, kuha lang ng kill, kuha lang ng kill. Wala na. Gago lang kinap tayo doon. Gago na, ubus natin dalawa. Okay, regas. Regas. Base, paano nga ako? Padrop na ng city. Padrop na ng city. Isang setter nga may iwan. Tara, 3-2 na aperay, pre. Aperay. Okay, aperay. Sige na, Jeno ko lahat ng kumukulit, oh. Sige lang, aperay na, pre. Baba na, pre. Wala, konti lang yan. Baba na, pamit, pre. Pasok mid, pre. Ako na bala sa Tuskar, pre. Ito pa, pre. Ito, galing green natin, pre. Galing green natin, pre. Ito, okay, galing green natin, pre. Ito pa, isa pa, galing green, ha. Green pa natin, pre, oh. Pre, green pa natin. Sige lang, kuha pa ng kill, pre. Sige, nakakuha pa ng kill yung mga nandito. Sige, kuha pa ng kill. Sige lang, kuha lang ng kill, pre. Asa na? Tinagaw. Nag-video iba? Oh, Tinagaw ko kay Therapeutic. Bobo mo, Art. Okay, base tayo. Okay lang, nakadami dun. Okay, base. Base na, okay na lahat, pre. Tara, apak ng green. Apak rin. Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Low MP pa mid. Low MP pa mid, pre. Low MP pa mid. Tangin na ba't ang bagal tumakbo pa mid agad, pre. Kain agad, pre. Okay, kain na, pre. Kain na. Low side, pre. Low side. Dali, labasin nyo na, pre, ha. Labasin nyo na kung kinakahit. Gago yung, tangin na itong brawler, di nyo pa pinansin, oh. Tangin na nyo, low side, gago. Ba't nasa NN kayo? Mga tubol talaga kayo. ikaw din naman, ang tut eh. Gago, andito ako sa ano, ito, naharangan ko, gago. Wala, cooldown yung skill ko. Sige lang, pre, kuha pa ng kill, pre. Tangin na kasi, ba't nandun kayo sa NN side? Maganda yung blackout. May wait. Tinarangan lang. Putang inang harang yan hanggang NN. Pinulo na Eko eh. Regas. Wait lang. Ubusin ni Eko eh. Una eh. Regas. Tara, apak mid, pre. Apak mid. Tara, 3, 2, 1, portal mid, pre. Palaway side, pre. Low eye side. Ito muna nasa harap. Ito muna, Revenger mo nga muna. Revenger lang. Dikita nyo. In 3, 2, 1, hita mula, pre. Revenger. Revenger. Sige, ubus pa yan, Revenger. Sige, ubus yan lahat, pre. Sige, ubus pa, Revenger. yan. Sige, Revenger lang. Samson pa po siya. Sige, Samson na. Kaya nyo pa yan, pre. Nauubos nyo pa, pre, oh. Nauubos nyo pa. Tangina, ubos ng mga titi. Sige, tayo. Gago, lumalaban kami. Gago si Botag. Ay, wala na. Nadukot na yung titi. Ina mo. Wala nang killer, sayang. Regas lang. Hindi na ako makapatay, gagi. Ito talaga niya. Second pa kami ah. Ayos. Tara, apak mid, pre. Tara, 3, 2, 1, portal mid, pre. Ito pa, pre, ito muna, follow hydro side, ha. In 3, 2, 1, follow hydro side. Ito nga muna, Loki, mga tira-tira muna. Tara, follow hydro side na, pre. Follow hydro na, pre. Gago yung brawler, oh. Tangina, nagmamakro lang, oh. Ito pa, pre, oh. Gago, Samson, oh. Ito, Galimenen, pre. Sige lang, pre. Payanan, pre. Likod, gago. Tangina mo smooth, oh. Bobo ka ba? Sige lang, pre. Payanan na. Labas na NN, pre. Harap likod na rin dyan. Blackout, pre, oh. Harap likod, low hydro side, pre. Okay, low hydro side, pre. Kuha pa ng kill. Gago na, naka-answer ko na to lahat, oh. Sige lang, pre. Kuha pa ng kill, pre. Lahat ng kasama ko dito, par. Akong bahala sa inyo. Sige lang, pre. Gago, pinag-judge ko na yun. Yun lang, na-debuff ako. Base tayo. 20 seconds. Kaya pa to. Okay. Freestyle. Portal mid na, putang ina nyo. Bahala kayo. Kanya-kanya. Portal mid, pre. Low hydro side, pre. Bilis. Kahit walang box. Pagpunta nyo dyan, wala na rin eh. Low hydro side, pre. Low hydro side, pre. Nice game. Jenny. Yeji.